Para todos aquellos que vivís en la ciudad o donde hay grandes aglomeraciones de gente, también enseñamos un truco muy interesante que era la orden casa, cuando hacíamos que el perro viniese y se sentase de forma segura entre nuestras piernas. ¿Lacho, casa? Muy bien, guapo. ¿Lacho, casa? Muy bien, guapo. Muy bien. Un truco que nos vamos a poder mostrar hoy es el de ir a un sitio indicado que enseñamos a Lacho, porque se lo enseñamos con una toalla y desafortunadamente no hemos traído una toalla con nosotros hoy, pero bueno, os dejaremos el vídeo en la descripción del vídeo. También enseñamos a Lacho a dar la pata y a chocarla. Lacho, dame la pata. Muy bien. ¿La otra? Muy bien. Chócala. Muy bien. Chócala. Muy bien.